Ilulissani neriniartarfik nutaaq Kangia Café alakkarterparput. Kangia Cafémi nerisassat peqqinnarnerusut sassaalliutigineqartarput. Septembarip qaammataani pilersinneqarpoq. Ukioq kingulleq maani sulillunga World of Greenlandimi ima kaffisoriarfissaarunnikuugatta maani Ice Café matummalli amigaatigilernikuugatsigu cafériarfissaq iserfigiuminartoq. Taavalu kaffi mamartut, kvalitetigittut. Taavalu peqqinnarnerulaanik nerisassaateqarlutik soorlu nammineq akoorisinnaalluni Danmarkimi sulinikuugama, taamaattumik. Taava ittumma ikiorluninnga taamani katersorlugit maskiinat taava aallartisarpugut. Taama inuusutsigalutit massakkut caféutitaarnerit eqqarsaatigalugu tassa paasisakka malillugit atornikunik aallartipputit. Taakkua qanoq tungaannut nukiit atorsimavigit, qanoq pilersaarusiorsimavigit? Aallaqqaammut ima sukataarnikuugama bankimut ima atorniarlunga anginermik ammaarusukkaluarlunga nammineq pisiaralugu. Taava ima naameertittaqattaariarama aamma maani ima najugaqannginnama taamani Danmarkimi najugaqarlunga. Taava taamannak akuerisaanngeriarama sukataarlunga nammineerlunga marlunnik suliffeqarlunga saniatigut atuarlunga, atornikunik malinnaasarlunga Blå Avisikkut taavalu Facebook-sidekkut storinventarinut malinnaallunga pisioriortorpakka akikitsunnguanngorlugit. Taavalu loppemarkedini suna tamaat pisiariniarsaralugit. Soorunalimi ajornaattuinnaasimassanngilat taamatut aallartinniarnermi? Suu, nukippassuit aamma atornikuuakka sumiitissanerlugit maskiinat nassiunniarneri qanoq nassiutissappat, sivisulaartorujussuuvoq taamannak, qanormaa pilersaarusiornera. Kisianni aamma nuannertorujussuuvoq. Tigulluarneqarpa? Suu assorujuk. Inuit, ullormut piareersarpugut massakkut rutininikkiartuaarpugut ima ulloqeqqanut innuteruuttaratta, taavalu ulloqeqqani taamani inoqaruusaaginnaavittarluni. Taava ingammik ulloqeqqanorpiaq. Taava massakkut soorlu piareersaasalernikuuvugut salaatinik ima akoorereerluta annissassanik ribben sandwichit akooreerlugit. Taavalu sandwichit nalinginnaasut aamma bagelsit akooreerlugit ilaasa akooriikkakka piumasaramikkit. Taava taamanna piareersaappallattalernikuuvugut utaqqisorpassuarnik ulikkaartarami. Tassa takusinnaasara malillugu salaatit annertuumik atorpatit. Taakku qanoq eqqarsaatigisimavigit peqqinnarnerusumik tuniniaasinnaanerit eqqarsaatigalugu? Tassa siullermik cafériaraangama nerisassaataa soorlu unnukkorsiutaanerusarput. Taavalu amerlanerit peqqinnarpallaaratik. Taava maani eqqarsaatiginikuugakku taamanna salaatitorluni oqimaappallaani nerinngikkaluarluni. Taava soorlu brød tassaa allanngortillugit aamma rugbrød akoorlugit soorlu saniatigut brød nerisassat. Suu. Taava immaqa uunga uteqqilaarutta illit oqarputit misilittagaqareerfigalugu cafémi sulineq taavalu ukua specialit eqqarsaatigissagaanni qaqortuliaasa salaatilersukkat. Qanormaa, isumani nutaani taamatut pilersitsiniarnerni eqqarsaatigisartakkat qangali eqqarsaatigisarsimaviuk? Suu, qangalili ammaarusuttarnikuuvunga, qangama ukioq maaniillunga juullisioriarlunga taava, naa, eqqarsarlunga ammaasoqartariaqarpoq taava ammaaniarsarillunga sukataalerpunga. Tassanngaanniilli eqqarsarlunga timitalertariaqarlugu. Taamatut aqutsineq misilittagaqarfiginagu qanoq ippa? Taamatut iluatsitsigisumik kaffiuteqalerneq. Aallaqqaammut qasorsuarpunga. Ima ingammik ammaqqaarnerata nalaani ullut 14-it kisimiippajaarlunga ilaquttakka ikiortigisarlugit. Kisiannili naatsorsuutigersinnaanagit eqqarsaraluarama ukiup ataatsip ingerlanerani kisimiinniarlunga. Taava ulapippallaaqigamma sulisussannik nassaaq pingasunik massakkut sulisoqarpunga. Taamatut avataani taava qanoq ukua nioqqutissat eqqarsaatigalugit qanoq attaveqarpit? Tassa KKNK-kkut aqqutigalugit taamanna bestiliisarpunga. Taava soorlu paasinikuuara aamma soorlu bestiliigaangama qaammat ataaseq iluani aatsaat tikiuttartut. Taamaalillunga massakkut soorlu nunguttuullattaarpugut nammineq sanasariaqarluta, dressingitassaa soorlu mayonnaisit nammineq sanallutigit, cream cheese nammineq sanallugit, brøditassaa bagelsit nammineq sanasariaqalerlugit, sisamanngorpat aatsaat tikittoortussaagama ingerlaannaavik nunguttaqattaaramik ingerlarsornermut. Assaat taakku eqqarsaatit hjemmelavet taava maani immaqa aamma takussaavallaanngilaq taanna nammineq sanaat tuniniarneri. Taakku qanoq illit piginnaasaqarfigigakkit? Ima, tassa nammineq internettikkut ujartorlugit misilittarlugit qanoq mamaqarnersut taavalu ajornannginnerpaat taavalu eqqarsaatiginiarsaralugit soorlu suut ajornannginneruppat, ajortiannginneruppat. Pisinnaasakka malillugit hjemmelavediutinniarsarivakka dressingitassaa tamarmik. Skinkit, pulled porkit, kylling assigiinngitsut, almindelig kylling, barbecue kylling, qanormaa, chili kylling, spicy. Taava aamma tunsalati aamma. Suu. Suna tamarmi annertusiartorpoq. Takusinnaasakka malillugit ataasiakkaaninngaanniit piginnaanerit annertusiartortillugu qanoq siunissaq takorloorpiuk? Asukiaq. Ingerlateruusaaginnarniarpasippara taamannak ima amerliartortillugit. Amerlasooqartaraluarput ima manna mikivallaalereertoq ima nuannarineqarnermut ulikkaapalluttarami. Illit nammineq tassa sivisuumik maani najugaqarnikuunat, Danmarkimi ukiorpaalunni najugaqareerlutit, maanga angerlaqqinnerit eqqarsaatigissagaanni qanoq ippa? Aallaqqaammut artornalaarsinnaavoq. Aamma taanna inissinniarneq ima taavalu kulturi allarujorujussuaq tikeqqillugu nuannerlunilu aamma tunniarneq taanna artornalaarpoq, kisianni tukkiartuaarpunga. Uppernarsiartuaarpara maanga nuussimallunga. Ukiup tullianiminngaanniit suna piginnaasatit annertusarusussinnaavigit? Tassa ima pisiassaatigut amerliartorneri malugineqartorujussuuvoq. Aamma piareersarpugut soorlu piareersassamarpugut maajimi turistit tikerrannissaannut qanoq piareersimassanerluta. Taavalu sulisunit taanna pingaartorujussuugami systemeqarnissaq. Taanna systemi ima pikkoriffiginerorusuppara aamma takkukkiartuaarpoq, atiartuaarparput suna tamaat systemeqarneq taavalu rutineqarneq. Radio namminersortoq nutaaq Gram Radio FM 106 megahertz Ilulissani aallartinneqarpoq massakkullu tusarnaarneqarsinnaalluni. Piginnittuata eqqaavaa periarfissaqarnerusumut nuukkusussimalluni. Aperaarput suut tusarnaarneqarsinnaanersut radiomi. Programmi massakkut sivikitsunnguamik ingerlagillarpoq ataatsimiit sisamanut. Ukua oqalunnertallit. Taava ullup sinnera døgnimut nipilersortut. Sapinngisamik kalaallisuut aallakaatitsineruersaarpugut nipilersortunut ukua Guutakkut. Tamakku aamma aporfiulaartaramik ilaatigut. Taava taakku saniatigut pilersaarutit isumaqatigiissutigaakka. Siornatigut pilersaarutigereernikuusara pladeselskabi aallartissuara qanittumi taanna nipilersortartut HIO-ukkut isumaqatigiissusiorfigereerpakka saqqummiussasut. Tassa taanna qanoq itigilernerusinnaaviuk, sunaava? Ukua Grammi, una Grammitoqqamik attuumassuteqanngilaq, atia nuannarigakku taavalu ilaquttama ingerlannikuusaa taanna ateq toquterusunnginnakku maani illoqarfiup iluani taavalu uanga nuannaralugu qangaaniilli. Taava ukua pladeselskabimut tunngassutillit, qangali sinnattoraara pilersaarusiarilerlugulu saqqummersissimasaa saqqummersissallugu. Tassa ukuunerupput kassettiminngaanniit immiussaasimasut? Aap, taanna suliariniarnera ajornartarpoq, kassettit CD-t nipeqalertinniarsarinerit taakku siutinngulaarnarpoq suliaralugit. Kisianni massakkumut ukua mixernerit eqqarsaatigalugit inernera tusaasanni torraajuvoq. Tassa maani radio ingerlapparsi. Sukkut radiokkut suna atorlugu tusarnaarneqarsinnaava? Analogiuvoq FM 106. Taava digitalimik ikkuffeqarpoq kisianni ukua akissaqartitakka siulliit uanga pingaartinnerusarakkit analogimik. Tassa imaappoq antenne atorlugu illoqarfiup iluani nassiussivugut. Haluu guut. Ullumikkut isiginnaagassiat assigiinngitsut marluupput. Siullermik Tasersuup Atuarfiani atuartut akerliussutsimik takutitsimmata immiussat sapaatip akunneri siuliani pisoq isiginnaarneqarsinnaavoq, suna akerliussutsimik takutitsineraat takujumaarparsi. Aappiullugu takuneqarsinnaavoq Pisiffimmi pisiassat juullisunnittut saqqumilereersimaneri. Tassa Pisiffimmi ammartakkat mamakujuit juullerpaluttut pisiassaalereersut pillugit ilanngutassiaqassuugut. Sinerissami aallartippoq Qaqortuminngaanniit, isiginnaarluarisi. Qaqortumi meeqqat Tasersuup Atuarfiani atuartut pujortartartunut akerliunertik takutikkusullugu sapaatip akunneri siuliani akerliussutsimik takutitsipput. Akerliussutsimik takutitsineq Tasersuup Atuarfiani 7. C-mi atuartunit aaqqissuunneqarpoq. Taamaaliorput ilaatigut atuarfiup eqqaralannguani Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi ilinniartut anitsiaraangamik pujortagaasa pujuat klassinut atuartitsiviusunut annguttalersimammat. Meeqqat atuarfiani taavalu meeqqat atuarfiata eqqaani pujortartarneq saqqumivallaarami. Taavalu aamma GU eqqaani pujortartarneq ersarippallaarluni atuartunut. Tassami nalunngilarput angajulliit nuannaartorisaripput. Taamaammat tuniluusinnaasarput minnernut taava nalinginnaavallaalerluni. Maani GU silataani pujortaraangama pujoq isaasarami, igalaaq tassami ammatikkaangatsigit tassa pujoq isaasarpoq. Taava aamma silaannarissartarfikkut aamma isaasarluni. Ilaanni klassimi isertarpunga sikaritsisunni atuartut ilai malugisimaneq ajorput ilaannikkut tassami immaqa klassip iluani kisianni soorunami aamma tamatta malugisarparput sikaritsisunni. Tassami nuanninnginnami. Pujortagaat atuarfimmi isaasarami. Tipittarpoq. Soorlu pujortartut amerlavallaarmata taavalu meeqqat soorlu takusariaannaallugit pujortartut. Maaninngaanniit GU-mi ingerlaqqissuugut. Nuannarinnginnatsigit GU eqqaani pujortartarneq saqqummivallaartaavalu pujua atuarfimmut ingerlaartarluni. Takutikkusullugu illoqarfitsinni pujortartarneq nalinginnaavallaarpoq. Taavalu aamma meeqqanut sikaritsi tuppaa imaat ajornanngippallaaqaaq pissarsiarinissaanut. Imaat erinarsoraarluta ingerlaqqissuugut. Inuaqqatut qanortut takunassutsit. Peqqinnanngivippoq kigutilunnaangaarpoq. Akisuarlugu javortup qanorpinnaa. Ingerlaqqissuugut GU eqqaanut. Maani atuarfiit eqqaani pujortartarami taava navianassusaa kisimi eqqaanngilarput kisianni inummut aamma qanoq sunniuteqarsinnaanerit tamakkua, qanoq isigineqartarput pujortartartut tamakku assigiinngitsut iserfigivoq. Aaqqissuussineq illoqarfimmi pinaveersaartitsisumit suleqataaffigineqarpoq. Atuarfimmi saqqummivallaartorujussuugami. Taava nalunngilarput maannakkut illup iluani pujortarneq unipajaarnikuusoq. Taava suliffeqarfiit aamma eqqarsaatigalugit. Taava kisianni silami malunnartarnermi soorlu eqqaaneqareerpoq aamma meeqqat atuariarteraangata ullaakkut siuliit pujortaraangata pujorfigitittarput. Tassa taama taanna peqqinnanngitsorujussuugami. Takutikkusullugu tamanna saqqummiunneqarpoq taama. Taava aamma timersortarfik eqqaani pujortartaramik. Timersorneqammerlutik anillakkaangata timersortarfiit silataani pujortartarneq aamma tulluarpallaannginnami. Ilinniartitsisut pujortartarput ima anitsiarfiini immaqaluunniit pausini. Tassa taakku imaat assut 7. C eqqarsaatigalugit nuannerput piumasaqarlutillu sulerussuseqarlutillu pigami. Akerliussutsimik takutitsisuaqqat klassit pujortarfiunngitsumit nuna tamakkerlugu unammisitsinermi aamma peqataapput. Filmeeraliussamaarpulli. Suliagut arlariitissaapput. Maannakkut pingasut naammassinikuuarput suliagut unammisitsinermi peqataaneq eqqarsaatigalugu. Taava tullinnguuttut tassa imaappoq filmeeraliornissaq. Filmeeqqamik sanasissaasuugut allat peqatigalugit, uku meeqqat inuttaralugit. Pujortartarneq pillugu qanoq navianartiginerat takutikkusullugu. Tassa unammisitsineq novembarip 18-ianni naammassissaavoq. Taanna tikitinnagu naammassissaavoq. Taava naammassippat atuartunik takutikkumaarparput. Nuannerpoq klassit arlariit peqataasinnaammata. Ingerlaaqatigigatta amerlavagut. Taavalu tassa nalunngilara ilinniartitsisut aamma tassa taakku kissaatigaat nalunngikkaat tassami atuarfik eqqaani pujortartarneq taanna nalunnginnatsigit meeqqat akuerisat aamma amerlavallaartut angajoqqaaminnit pujortartartut taanna aamma nuannarivallaannginnatsigit. Tassami suli meeraapput. Taamaammat akisussaassuseq tassa angajoqqaaniikkami taanna. Taava maanna ilanngutassiami allamut ikaarsaasaagut. Taannalu juullisinnittuuvoq. Tassa qaammatit marluk suli juullernissaanut ungasitsigaaq. Taamaakkaluartoq Pisiffimmi pisiassat juullisinnittut imaaginnavipput. Taanna ilanngutassiaq aallartiinnariartigu. Juullernissaanut qaammatit suli marluupput. Taamaakkaluartoq Pisiffimmi pisiassat juullerpaluttut, mamakujuttut ammartakkallu takussaalereerput. Tamanna pillugu pisiniartartunut Pisiffiullu pisortaaneranut paasiniarput. Tassa juullernissaanut suli qaammatit marluk. Makkua mamakujuit juullisunnittut ammartakkat saqqummereerput. Ilinnut qanoq tamanna isumaqarpa? Uanga isumaqarpunga qanoq, qallunaanut qanoq taasarpa. Malinnaalernikuuallaaqaagut, ila meeqqat qilanaarunnaassapput, Suna tamarmi saqqummiunneq kaakinikkut qanoq isinngitsunik tamavimmik pinnersarlugu. Meeqqamik qilanaartuutit annikillissaaq. Ila uanga paniga mikineraninngaanniit ila nuannertarnermik, taava juulliliivikkaangat immaqa qaammataanannguuleraangat, immaqaluunniit ullut 14-iinnannguuleraangat ammaassinissaanut saqqummertaqartarmata. Allatorujussuaq inuuneq ingerlavoq tassani. Qanikkaluassasugut ukiut taakkua. Kisianni isumaqarpunga Europamiinnut malinnaavallaarlugu. Tassa juullimi makkua saqqummereerput, juullimi suli qaammatit marluuvoq. Illit qanoq isumaqarfigivit taanna? Tassa soorunami immaqa siusippallaartumik takullugu pikkunaatarunartarpoq. Juulli qanilleraangat meeqqanik isumaqartorujussuusarpoq. Meeqqat nuannaritissarivaat. Taava isumaqarpunga kingusinnerusukkut novembarip qeqqata kingorna saqqummerani meeqqanik aamma nuannaarneq juullimi qilanaarnerlu sakkortunerussaaq. Pisiffiulli mamakujunnik juullisinnitsunik ammaajaartarnera peqquteqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Novembarip qeqqani juullerpaluttut pisiniarfinni piareerusuttaratsigit mamakujuit juullerpaluttullu allat oktobarip qeqqaniit saqqummertarput. Sapaatip akunneri arlallit piareersaaneq ingerlattarparput. Juullerpaluttullu tikinnissaat utaqqisarlugit. Taamaammat qaammat sioqqullugu piareersaanerit aallartittarpagut. Ullumikkorpiaq aamma juullernissaanut qaammatit marluinnanngorput. Per Steen Larsen Pisiffiup pisortaanera taama akissuteqarluni allappoq. Illimmi pisissagaluarpit mamakujunnik ullumikkut? Naaggarluinnaq. Pisinavianngilanga. Aamma qilanaarinngilara taamatut pisiniarfiit sumiikkaluartulluunniit. Soorunalimi immaqa namminersortut allaapput kisianni isumaqarpunga siusippallaarujorujussuartut sunut tamanut. Naluara una umiarsuit taakkua angallassarnerat aamma imaassinnaavoq apeqqutaasut kisianni aamma qanorluunniit tikiaartigaluarpat immaqa toqqoqqalaarsinnaagaluarpaat pisiniarfiit taamaalillutik. Depotimunut, kuuariminut ilillugit. Taava siusitsisukkut pisinavianngilagut, ila. Ata tikiliivippat ata pisinissaq qilanaarnarpaat meeqqanut. Aamma massakkut ammarinikkut meeraq imaaleersinnaavoq ammarusuppara ila meerannguaqarpoq aamma uteriitinik angajoqqaavik naagga nalipajaaraa imaassinnaavoq soqutaajunnaartoq taamanikkornissaa. Nuannaartaqaaq december tikilivikkaangat pisimagaangatta. Nuannaartorujussuusarput. Kisianni massakkut pisiarigatsigit ilimagivallaanngilara. Qanoq nuannaartigissanissaa.